Suara makulakul. Ini unta. Terus, ning silih sisian bapa. Né jani nglantur dadi anaké buka bapa ngukurang, mapetekan panca suarané ané kaping empat, né jani baosang bapa. Tenger bumi. Oh, ning sisian bapa I Déwa. Yén manut bebajakan panca suara ané kaping untat, suaran kulkul, suaran kulkul tepengan. Tui tuah tetenger bumi kasajatin cening. Sangkan patuh tan manapa. Yadiastun kén anaké buka I Déwa bisa ngedéng kulkul sakéwala apang manut tekéning tetepakan kulkul pepengan. Ada ngawang nepak Yadiastun kén I Déwa bisa ngedil kulkul, kéwala sing tawang yén kapatutan anaké kulkul, da ngawag-awag, sing kulkul anak sangka, sing kulkul anak ngajak anak mati, sing kulkul anak ngayak, pangawang mati I Déwa. Wiréh iya mula tengetang. Nak mula ada nyén teka pepalihan anak nepak kulkul, yén tenget-tengetan ke desa jani. Yén ada anak kamayatnya, anak macaru, kénkén tetepakan kulkul anak macaru. Yén anak lantas ada nak kempakan anak mati, kénkén tetulikan kulkul. Yén ada anak katuna baya, kénkén masih tetulikan kulkul. Sing dadi ngawag yén Déwa kebakal mati kulkul. Sareng sami suaran jagat. Nah, makrana dadi anaké buka bapa ngelah, pituturin I Déwa. Yén suaran kulkul tetuah tetenger bumi, pang nawang saja kénkén tetepakan anak anu nepak kulkul, cara raos bapa ané tunian, da ngawag-awag. Jadi Déwa bakal mati kulkul. Mawali bapa nuturang. Oh, cening, cening sisian bapa aja. Nah, jani mawali nyén anaké buka bapa bakal nuturang. Karya agung. Ring puri. Né sandang nyén anaké buka bapa baosang katekaning déwa sisian bapa aja. Né tetuah yadnya utama ané kawangun olih Ida Anaké Agung dini puri. Jalan kejani Rumasa galah suba sayan nglangsek, né jani jalan unduk ento, nyanan jani kinkin-kinkinan. Ida bakti apang cumpu. Yén suba wit sangkaning madasar I Déwa Bakti tekéning Gustin I Déwané. Nah, né jani jalan-jalan kinkinan suba yadnyan Ida. Senjata luwih utama. Kadulurin baan kayun I Déwa ané saja dedek, ané saja anduk, dosat maka senjata ané dahatin mautama. Anggén bakti maring Ida. Sang Hyang Siwa. Oh, pinaku anggon dasar I Déwa Bakti, majeng ring Gustin I Déwa satmaka Siwa sekalané, sandang pesan ané jani makinkin-kinkin. Kancan musuh sida kawon. Yén suba wit sangkaning I Déwa mapikayun sané pateh, sané langgeng, dosat makané senjata sané utama. Yén nulus ngamargini. Yéning dipih pradéné teka lantur nyenanake buka I Déwa baan nyalanang. Yang cedok yadnya ika. Sakéwala, ini nyén malu cening sining sisian bapa. Yén dipih pradéné, Séda lantas anaké nangun yadnya, apa buin nangun yadnya dini di puri. Yén kayuné nora nulung. Yén sing, yén mula wit sangkaning lacarya nyén I Déwa bakal nangun yadnya. Lamun cén gedén anaké nangun yadnya, yén sing mula wit sangkaning lacarya tan paguna nyén yadnya né kokonan. Sangkanya jani saratang. Makrana dadi jalan uli jani nyén anaké buku I Déwa, pang sida nyén I Déwa ngayun-ngayunin apa buin lantas yadnya utama bakal katanian olih Gusti Cening. Mangda trepti puput yadnya di puri. Nah, dumadak, dumadik, ya wit sangkaning pasuécan Ida Betara Betari, langit dini di puri. Dumugi astu, yadnya ané bakal katangiang olih Ida Sang Prabu, mangguhang karahajengan, karahayuan, labda karya sida, sida dinto.